Omu kubugana oku, abashuubuzi bagambire abeebembezi baabo ebirikubateganisa omu katare kaabo. Tibarikutugira ngu obu oriyo noorugaho trade order yaakushenya, reeba ekyapa kyawe nari shi reeba endagaano yaawe nari shi nitwikiriza ngu tukagura, reeba puraani yaanyu mwiheho ebibaati byanyu reero mwombekye ahabw'okuba trade order terikwenda burofa. Ekyo tukakisaba kare 2013 tikyakorwa hati okuhitsya obu obwire oburiho obu turiho na hati tuhandiikirwe ebaruha ngu murugweho mugyende muze omu katare ak'eruguru. Kwonka ekizibu ekiriho, itwe wareeyita aheeri, turi suspicious aha itaka ryaitu, tura nka nsi ekariguza. Mbwenu tugizire ngu baakutwiya batuheereze assurance, batuhandiikire ekipapura kikworeka ngu Isingiro Town Council twahamya abashuubuzi aba, omwanya n'ogwabo. Then itwe turugemu twombeke omwanya gwaitu oba gavumenti neenda kutwombekyera oba nitwe turaayeyombekyere then ku turaamare tugaruke egyo ware ei turiho heeri. Abashuubuzi nibagira ngu tibangire kuza omu katare aka kureka nibateganisibwa enshonga ezitarikutereezibwa omu katare kaabo. Niinyenda ekipapura eki twaza kukikwata tuti, Abo abashuubuzi abari aha, abari aha, niinyenda abatakatungire obu bakuza, niinyenda munkwase, mutukwase ekipapura ekyo, bwanyima mugaruke munkwase, wenda atambure nawe akagyenda akanyorekyera abashuubuzi bangye, iwe zaaha, iwe zaaha, iwe zaaha. Ekyo nikyo ndikushaba mukama wangye tawuni kiraaka. Mutukorere ekihandiiko kyaitu mukitukwase itwe tukyebiikire. Twine vice tukyebiikire. Then mwamara kukitukwasa mubone kutupuraningira oba nituruga aho. Hariya ruguru mukahaguza. Omuntu akaba nashashura emitwaro etaano omudaara, akaju akaba nakashashura emitwaro 15. Abantu bariho tibafiire, bariho emyanya yaabo bakozire ki? Bagiine. Itwe tituriho kugira ngu nitubaasa kuza omu katare kariya. Aa, mutuhe ekihandiiko twena nituza omu maka gaitu twombeke. Abeebembezi bahamiize abashuubuzi ngu enshonga zoona niziija kukorwaho kibahwere okukora bataine ekirikubateganisa. Orukiiko oru twatuura omu tawuni kanso twahinduriza ngu ekihandiiko kihandiikwe eky'okubikiza ngu ogu omwanya n'ogwanyu. Tuteho omukono, omukaaka ateho omukono. Eriizooba. Abo nibakorera omu katare aka akari aha kandi ababaire batashemereirwe ahabw'okugira ngu bwanyima y'okutaho akatare aka akabaire kombekirwe aku gavumenti yatwombekiire kandi babaire baine kurugamu bakatemba eruguru kugira ngu n'aka bakakurakuranise. So babaire bari worried barikuteekateeka ngu ogu omwanya nibenda kugubaaka kandi bakashashura esente zaabo. Kwonka eizooba eri naashutama na tawuni kiraaka twikirizana na meeya omwami Bakiga na egizekitiivu ye twikirizana ngu twije tubabugane tubahuumurize ngu omwanya n'omwanya gwabo ahabw'okuba bakashashura sente. Aba beitu baragiirwe kuruga omu katare aka obutarenga eizooba eri batandikye kukatereeza. Gashoka Felix Nduhuura.